Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Дмитрий Вериялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кафесенче апат тутлӑ ҫеҫ мар, пахалӑхлӑ тата сывлӑхшӑн хӑрушлӑхсӑр пулмалла. Хусан Турӑ Амӑшӗн турӑшӗпе республика тавра вӗҫсе ҫаврӑнчӗҫ. Мускавра иртнӗ «Эпир пӗрле» акцие 85 000 ҫын хутшӑнчӗ. Ҫав йышра Чӑваш Енрен 200 ҫын пулчӗ. Ӗнер Раҫҫей халӑх пӗрлӗхӗн кунне уявларӗ. Ӑна 2005-мӗш ҫултанпа паллӑ тума тытӑннӑ. 1612-мӗш ҫулхи пулӑмӗсемпе ҫыхӑннӑ вӑл. Ҫав вӑхӑтра Козьма Мининпа Дмитрий Пожарский кнеҫ ертсе пынӑ ирӗклӗ ҫар Мускава Польшӑпа Литва ҫарӗсенчен хӑтарнӑ. Республикӑра пурӑнакан 128 халӑх ҫынни пӗр йышра вӑй пулнине ҫирӗплетрӗ. Раҫҫей халӑхӗсем пӗрлехи ҫемйи фестивале хутшӑнчӗҫ вӗсем. Кӑҫалхипе вӑл Чӑваш Енре иккӗмӗш хут иртрӗ. Фестиваль республикӑра пурӑнакан халӑхсем вӑйӑ картине тӑнинчен пуҫланчӗ. Ҫӗр-ҫӗр ҫын уява килнӗ. Кашниех капӑр тумпа, тӑван халӑхӑн йӑли-йӗркипе паллаштарас кӑмӑлпа ҫитнӗ кунта. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та фестивале хутшӑнакансемпе ҫывӑхарах паллашас тӗллевпе кураври кашни ушкӑн патне ҫитме тӑрӑшрӗ. Малтан вӑл чӑвашсен кӑпӑшка ҫӑкӑрне тутлӑ сӑрине тутанчӗ. Чӑваш хӑмлинчен тунӑ сӑра питӗ лайӑх вӑл. Вот ҫав сӑра нет, хӑмлана пирӗн пӗтерес марччӗ, ҫӗклесчӗ. Коцюбинский. Вот хӑмлине пӗтересшӗн мар та эпир, эсӗ аяларах антар. Хӑмлине пӗтересшӗн мар. Ӗҫлес текенсем халь паянхи куна нумайланса пыраҫҫӗ, явӑҫса пыраҫҫӗ. Ҫав ӗҫе йӗркеллӗ тата лайӑхлатса 100 ҫинче ӗҫлекенсем пулсассӑн хӑмла нихҫан та пӗтмест вӑл пирӗн республикӑра. Хӑна йышӑнман ҫурт ишӗлтӗр теҫҫӗ тараватлӑ Азербайджан ҫыннисем. Пысӑк уявсенче вӗсен сӗтелӗ ҫинче 300 апат-ҫимӗҫрен кая мар. Ку халӑхӑн пӗчӗк пайӗ Чӑваш Енре вун-вун ҫул каяллах никӗсленнӗ. Республикӑра иртекен мӗнпур мероприятие хастар хутшӑнаҫҫӗ, чӑвашсемпе туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхне вӗсем гранат сӗткенӗпе сӑйларӗҫ. Тутар кӑмӑлӗ тутлӑ ҫиме юратать теҫҫӗ. Вӗсем те республика Пуҫлӑхне чей ӗҫтерчӗҫ. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ тӗслӗ кукӑль пӗҫерсе килнӗ. Халӑх сӑмахӗ шанчӑклӑ сӑмах теҫҫӗ мордвасем. Вӗсем те курава пушӑ алӑпа килмен, пельмень пӗҫернӗ. Эпир Канаш районӗнчен килнӗ, Ҫӗнӗ Чалкасси ял тӑрӑхӗнчен. Ҫак кун кашни ҫыншӑн питӗ паллӑ, питӗ кирлӗ тетпӗр, мӗншӗн тесен пӗрлӗхре вӑй, халӑхсем туслӑ пурӑнни ҫӗр ҫинче мире упрама пулӑшать. Ӳсекен ӑрӑва, ҫамрӑксене ырӑ тӗслӗх кӑтартатпӑр эпир тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫавӑнпа та пур халӑха та ҫак кунпа саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Тӗрлӗ халӑх йӑла-йӗркипе, алӑ ӗҫӗпе, апат-ҫимӗҫӗпе паллашнӑ май вӗсен юрри-ташшипе те киленме май пулчӗ. Малалла уяв Хӗрлӗ тӳреме куҫрӗ. Унта 10 000 ытла ҫын пухӑннӑ. Халӑхсен пӗрлӗхӗн кунне Раҫҫейре 2005-мӗш ҫултах уявлама пуҫланӑ. Раҫҫей, Чӑваш Ен, Шупашкар тата тӗрлӗ общество пӗрлешӗвӗсен ялавӗсем вӗлкӗшрӗҫ. Ну, маншӑн ӗнтӗ чӑваш ҫыннишӗн ку уяв питӗ лайӑх уяв. Мӗншӗн тесен пӗтӗм Российӑра пурӑнакан халӑх, унтан питӗ нумай халӑх, чӑвашсем, мордвасем, тутарсем тата нумай-нумай халӑх, вӗсем Турӑ хушнӑ вӗсене пӗрле пурӑнма. Пӗрле пурӑнмасан вӗсем пурӑнаймасть, лайӑх пурӑнаймасть. Ҫавӑнпа паянхи праздник ӗнтӗ питӗ пысӑк уяв. Тепӗр енчен шутласан ӗнтӗ ҫак паянхи праздник вӑл, паянхи уяв вӑл ҫав 7-мӗш ноябрь уявне пӑртак урӑхлатнӑ пек туйӑнать ӗнтӗ. Урӑхлатнӑ лайӑх енлетнӗ пек туйӑнать. Ҫавӑнпа эп ку уяв лайӑх теп, кӑна уявламалла. И малашне халь ку уяв 10 ҫул кӑна пырать. Малашне ку уяв тата аслӑланса, мӑнаҫланса, сарлакаланса и вӑйланса пырать. Паянхи уяв вӑл пирӗн тӗнчере, пирӗн Россия государствинче, пирӗн патшалӑхра пӗтӗм халӑха, чӑваш халӑхне вырӑс ытти халӑхсемпе пӗрле пӗрлештерсе пӗр ҫулпа утма пулӑшакан паянхи уяв вӑл. Ҫавӑнпа та пурне те каласшӑн, тав тӑвасшӑн, сывлӑх, телей сунасшӑн, яланах пӗр-пӗрне пулӑшса, алӑран алла тытса, пӗрле пулса малалла утма. Транспарантсем тӑнӑҫ пурнӑҫа упрама чӗнеҫҫӗ, пӗрлӗхре вӑй пулнине аса илтереҫҫӗ. Ҫултан ҫул ҫак уяв пӗлтерӗшӗ анлӑланса пырать. Хӗрлӗ тӳреме митинга тухнӑ ҫынсене вӗрсе каламалли инструментсен оркестрӗ маршпа тата ытти кӗвӗпе хавхалантарчӗ. Тӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗ хӑйсен юрри-ташшипе савӑнтарчӗ. Ҫак уявӗ нумай пулмасть ӗнтӗ, ҫӗнӗлле ятпа паянхи куна ҫыхӑнса тӑрать. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн Раҫҫей халӑхӗ, пирӗн Раҫҫей, пирӗн чӑваш халӑхӗ ҫӗршер ҫул туслӑ пурӑннӑ, пӗрне-пӗри юратнӑ, пӗрне-пӗри килӗштернӗ, ача-пӑча ҫуратнӑ. Ҫак вӑл парать пире малалла та хамӑр пурнӑҫа лайӑх пӑхмашкӑн, лайӑхрах ӗҫлемешкӗн, туслӑ, мирлӗ пурӑнмашкӑн пӗр ҫемьере пурӑннӑ пек. Регина Кубайкина, Татьяна Леонтьева, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов, Олег Якимов, Республика. Мускав хулинче вара эпир пӗрле акци пулчӗ. Унта пирӗн ентешсем те хутшӑнчӗҫ. Тӗрлӗ тӗслӗ хӑмпӑсем, транспарантсем, хаваслӑ йӑл-кулӑ, вӗлкӗшекен ҫӗршер ялав. Ҫак кун Мускавра иртнӗ савӑнӑҫлӑ уява Раҫҫейӗн пур кӗтесӗнче пурӑнакан, тӗрлӗ тӗне ӗненекен, тӗрлӗ чӗлхепе калаҫакан, пур тытӑмра тӑрӑшакан пин-пин ҫын пӗр чӑмӑра пухӑнчӗ. Вӗсем хушшинче чӑвашсем те. Пирӗн республикӑран ҫӗршывӑн тӗп хулине килнӗ 200 ытла ҫын халӑх юррисене шӑрантарса, чӑваш ташшине ташласа пурин кӑмӑл-туйӑмне те ҫӗклерӗ. Эпир кунта килнӗшӗн питӗ хавас. Пирӗн паян уяв. Мӗнпур Раҫҫей халӑхӗ кунта пухӑннӑ. Эпир ҫавӑнпа мухтанатпӑр. Пирӗн Раҫҫей халӑхне нихҫан та ҫӗнтерес ҫук. Эпир пӗрле. Паян эпир кунта Мускавра пӗтӗм халӑхпа пӗрле, чӑваш халӑхӗпе пӗрле питӗ пысӑк уявра халӑх пӗрлӗхӗн кунне паллӑ тӑватпӑр. Чӑваш ҫыннисем, чӑваш халӑхӗ савӑнса ҫак уява килчӗҫ. Шупашкартан та, Мускавран та, Мускав ентешӗсем те. Ҫавӑнпа та пурне те салам сӑмахӗ каласшӑн. Ӑнӑҫу, телей, сывлӑх сунасшӑн. Раҫҫей халӑхӗпе пӗрле малалла утса каймалла пултӑрччӗ пулин те. 2 километрлӑ уяв колонни Тверь урамӗнчен пуҫласа Хӗрлӗ лапам таранах тӑсӑлчӗ. Организаторсем пӗлтернӗ тӑрӑх, асӑннӑ уявӑн пӗлтерӗшӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Халӑхсен шучӗ те ытти ҫулхисемпе танлаштарсан кӑҫал чылай нумайрах. Халӑх пӗрлӗхӗн кунне малтанлӑха 10 000 ҫын хутшӑнма палӑртнӑ пулсан, уява вара 85 000 ҫын килсе ҫитнӗ. Йывӑр вӑхӑтра та, савӑнӑҫлӑ самантра та ҫакӑн пек пӗрле пухӑнни Раҫҫей халӑхӗ пӗр пулнине, вӑл вӑйлӑ пулнине ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Мининпа Пожарский ертсе пыракан ҫарӑн Турӑ амӑшӗн турӑшӗ пулнӑ. Ун умӗнче час-часах кӗл тунӑ. Мускава ирӗке кӑларсан шӑпах ҫак турӑшпа хула тавра утса ҫаврӑннӑ. Ҫавӑнпа та халӑх пӗрлӗхӗн уявӗпе пӗрлех Турӑ амӑшӗн кунне те паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӗнер республика ҫийӗн Турӑ амӑшӗн Хусанти турӑшне вырнаҫтарнӑ вертолет вӗҫсе ҫаврӑнчӗ. Уяв кунне Хусан Турӑ амӑшӗн турӑшне Чӑваш Ен тӳпи тӑрӑх вертолетпа вӗҫтерчӗҫ. Ҫак турӑш Улатӑрти ҫӑлкуҫ ҫывӑхӗнче асамлӑ майпа тупӑннӑ. Ҫулсем иртсен хулана эпидемирен ҫӑлнӑ. Сывлӑшри хӗрес утӑвне Канашпа Улатӑр хулисенче чарнӑ. Вӗсенче пурӑнакансем турӑша чуптума пултарнӑ. Шупашкарта пурӑнакансем тата унӑн хӑнисем ҫак куна Введени соборӗнче кӗтсе илчӗҫ. Унта Турӑ ячӗпе литурги иртрӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ҫак кун Турӑ амӑшӗн Хусан турӑшне малта йӑтаҫҫӗ, унтан тархасласа пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Литурги хыҫҫӑн хӗрес уту пуҫланчӗ. Пин ытла ҫын Введени соборӗнчен тухрӗ. Хӗрес йӑтса утакансен йышне ҫула май хулари ытти чиркӳсене ҫӳрекенсем пыра-пыра тӑчӗҫ. 4 ҫухрӑм ытла утса тухмалла пулчӗ вӗсен. Уту республика лапамӗнче вырнаҫнӑ Христос чӗрӗлӗвӗн чиркӗвӗнче вӗҫленчӗ. Турӑ амӑшӗн Хусан турӑшӗ 400 ҫул каялла халӑх пӗрлӗхӗн символӗ пулса тӑнӑ. Шӑпах унпа халӑх Мускава поляксенчен тасатма пырса кӗнӗ. Пӑлхав вӑл кашни хӑйӗншӗн анчах ӗҫлесе тӑрӑшса пурӑннине Турӑ амӑшӗ пулӑшнипе чакарнӑ та халь те вӑт ҫавӑн пек пирӗн кашни харпӑр хӑйшӗн тӑрӑшма ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн Михха Турӑ юрату, юрату вӑл пӗрне-пӗри чӑтасси, пӗрне-пӗри умӗнче йӑвашланасси. Ҫавӑнпа пирӗн паянхи пурнӑҫра та ҫемье пӑлхавсем пулса иртеҫҫӗ. Ҫавсем пӑлхавсем ан пултӑр тесе пирӗн пӗр-пӗрне юратма тӑрӑшмалла, чӑтмалла, йӑвашламалла. Кунта килнӗ кашни ҫыннах священниксенчен пил илме, турӑша пуҫ тайма пултарчӗ. Православи тӗнне ӗненекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, утӑва хутшӑнни ҫыннӑн шалти усал шухӑшсенчен тасалма пулӑшать. Апла пулсассӑн республикӑра пурӑнакансен шухӑшӗсем таса пулнине иккӗленме ҫук. Вӗсем пурте ырӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Чӑваш Енри специалистсем кафесемпе столовӑйсенче апат-ҫимӗҫ пахалӑхне тата хӑрушсӑрлӑхне тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн ку енӗпе тӑрӑшуллӑрах ӗҫлемеллине палӑртнӑ. Ку ыйту тавра Чӑваш Енри экономика министерствин тата суту-илӳпе промышленноҫ палатин специалисчӗсем кафесемпе столовӑй тытса тӑракан усламҫӑсем хула администрацийӗн ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Ҫуралнӑ кун, туй, корпоратив. Ҫынсем уявсене кафесемпе ресторансенче ирттерме хӑнӑхса ҫитнӗ. Ҫын нумай хӗвӗшекен вырӑнта инкек сиксе тухасси те пулать. Ҫавӑнпа та кафе-ресторан тытса тӑракансен хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Ҫӗнӗ ҫулхи корпоратива ирттерме килекенсен уяв программипе паллашсан та ытлашши пулмӗ. «Ревизорро» программа ертсе пыракан Елена Летучая пирӗн республикӑна килсе кайни пысӑк шӑв-шав ҫӗклерӗ. Специалистсем усламҫӑсене хӑйсен заведенийӗсенче ҫакӑн пек тӗрӗслев ирттерме сӗнчӗҫ. Паха апат – сывлӑх никӗсӗ. Чӑваш Енри ҫамрӑксен правительстви те апат-ҫимӗҫ пахалӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрма палӑртнӑ. Ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ йӗркелесе халӑха апат-ҫимӗҫпе тӑрантаракан вырӑнсене ҫитсе курасшӑн. Республикӑри экономика министерствин пай пуҫлӑхӗ Инна Иванова малашне столовӑй, кафе, ресторан тытса тӑракансен пурин те ХАССП йӗркипе ӗҫлемеллине каларӗ. Вӑл апат-ҫимӗҫ пахалӑхне тата хӑрушсӑрлӑхне йӗркелесе пырать. Предпринимательсем ХАССП йӗркине 2016 ҫулӑн нарӑс уйӑхӗ тӗлне ӗҫе кӗртмесен вӗсене административлӑ майпа явап тыттарӗҫ. Пухӑннисем патшалӑх стандарчӗсене ҫирӗп пӑхӑнса ӗҫлемеллине каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Ну, погодири Кашкӑрпа мулкач, Томпа Джерри, Леопольд Кушак, Смешарики. Пӗчӗкрен курса савӑннӑ мультфильм сӑнарӗсене халӗ ҫывӑхран курма та, тытса пӑхма та пулать. Шупашкарта «Веселые мультяшки» ятлӑ курав уҫӑлчӗ. Малалла кун пирки тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр. Ку сӑнарсем мультфильмран тухса кунта килнӗ тейӗн. Вӗсем чӗрӗ пекех туйӑнаҫҫӗ. Пуканесене пурне те Мускав ӳнерҫисем хӑйсен аллипе ӑсталанӑ. Владислав Гуф, курав йӗркелӳҫи, каланӑ тӑрӑх, пукане ӑсталама сахалтан та пӗр-икӗ уйӑх каять. Малтан тимӗр каркас тӑваҫҫӗ, шала хускалмалли аппаратсене вырнаҫтараҫҫӗ, унтан вара ҫиелти пайӗсене ӑсталаҫҫӗ. Кирлӗ пулсан костюм ҫӗлеҫҫӗ. Ҫапла вара пӗтӗмӗшле композици йӗркеленет. Курава тӑратнӑ экспонатсене пӗр ҫул ҫурӑ ӑсталанӑ. 5 ҫул ытла вӗсене Раҫҫейри тӗрлӗ хуласене илсе ҫӳренӗ. Хӑш пуканене ӑсталасси ачасен кӑмӑлӗнчен килет. Владислав Гуф ятарлӑ ыйтӑм ирттернӗ. Эпир паян ачапа ятарласа ҫак выставкӑна килтӗмӗр. Каникулта ачасем ахаль ларманни, ҫавӑн пек интереслӗ ӳнер культура тӗнчипе паллашни питӗ пӗлтерӗшлӗ пек туйӑнать. Мультфильм варрине лекнӗ пек. Питӗ веҫех питӗ интереслӗ, питӗ хитре, питӗ лайӑх. Курма килнисен кичемленме вӑхӑт пулмӗ. Кунта кирек хӑш персонажпа сӑн ӳкерӗнме пулать. Профессионал фотограф та пур. Интерактивлӑ лапамра лего, пазл пайӗсене пуҫтарма, тӗрлӗ вӑййа хутшӑнма, персонажсене ӳкерме пулать. Хаваслӑ юрӑ-кӗвӗ, тӗрлӗ тӗслӗ ҫутӑсемпе савӑнӑҫлӑ кулӑ кӗрхи кунра кичемленме памасть. «Веселые мультяшки» курав чӳкӗн 29-мӗшӗччен кану вӑхӑчӗсӗр тата канмалли кунсемсӗр ирхи 10 сехетрен каҫхи 19 сехетчен ӗҫлет. Ӑна Ехрем купса бульварӗнчи 10-мӗш ҫуртра курма пултаратӑр.